Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou get bann tit an sa 1er me la. Azordi, 1er me, se fet travay, se enn moman rann omaz a tou bann dimoun ki finn kontribie dan devlopman pei. Dan plizier rezion atraver lil, ti ena seremoni depo zerb. Lames tradisionel fet travay inn fer dan Moris ek Rodrig akot finn met laksan lor dignite imenn ek travay lekip pou epanwisman tou bann travayer. Azordi se Maharashtra Day ek 62em laniverser formasion Leta Maharashtra. Premie Minis finn partisip a sa selebrasion la dan Ebene. Lor plan internasional, finn gagn enn os de bann pri dan karbiran dan La Réunion. Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn rann enn omaz a feu Sookdeo Bissoondoyal an sa fet de travay la. Ti ena enn seremoni depo zerb gramatin dan Port Louis, marke par prezans plizier bann dirizan lalians MSM-ML. Nou fer lepwin avek Abdel Bolaki. Enn panse spesial a feu Sookdeo Bissoondoyal en ce 1er mai, la fête du travail. C'est l'objectif de ce recueillement du Premier ministre devant la statue du tribun à Place d'Armes ce dimanche. Pravind Jugnauth finn tenir a depoz enn zerb pour la contribution de Sookdeo Bissoondoyal à l'avancement du pays pendant la période pré-indépendance. Plizier lezot personalite finn anbwat lepa au chef du gouvernement, notamment Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo, Minis Alan Ganoo, lider Mouvman Liberater Ivan Collendavelloo, bann vis Premie Minis, Leader Devi Dookun-Luchoomun ek Dr Anwar Husnoo. Prezidan MSM, Joe Lesjongard. Sekreter zeneral MSM, Maneesh Gobin, ek finalman le Lord Mayor, Mahfouz Moussa Kader Sahib. Pou rapel, Sookdeo Bissoondoyal finn fond l'Independent Forward Bloc an 1958. So parti ti bien aktif pou lindepandans de Moris an 1968. Lider IFB finn desede an 1977 a Souillac, à l'âge de 68 ans. La seremoni azordi, li viz a rememor le passage de cet illustre fils du sol. Dan Ebene azordi, pandan selebrasion ki mark Maharashtra Day, Premie Minis inn komant lor Slovak Peter Uricek. Li finn dir ki li enn trafikan ladrog kont ki Interpol ti emet enn manda are internasional. Li finn dir ki antan sitwayin, avoka ek Premie Minis, zame li finn mank respe zidisier ek li konsian lor nosion separasion pouvwar. Sef gouvernman finn osi koz lor bann insidan semenn dernie ki finn koz tor a limaz nou pei o moman kot sekter tourism inn relanse. Li finn reiter so soutien a lafors polisier. Plis detay dan sa reportaz la avek Sylvana Parimamon. Mo dernie vwayaz an Inn. Premie Minis inn koz dabor lor bann relasion ki inir Lind ek Moris e li dir ki boukou proze pe fer dan Moris gras a led Lind. Pravind Jugnauth dir li inspire par bann lansegnman Chhatrapati Shivaji Maharaj dan so bann konba pou labonn koz, kouma par exanp trafik kont ladrog. Depi 2005 ziska 2014, ki manier bann trafikan, zot biznes inn prospere, ki manier zot inn amas bann resours inkrwayab. Kifer? Parski sa moman la, sa lepok la, ti ena enn gouvernman travayis ki ti pe soutir sa bann trafikan la. Ti ferm lizie lor zot biznes. Pa ti pe azir. Dayer, nek gete sa lepok la, komie sezi, bann gro sezi de ladrog inn fer. E mwa, mo dir, sa bann trafikan la, ar mwa, ek mo gouvernman, ek mo bann kamarad, zot pa pou gagn bar. Enn ti pwagne dimoun, li al fer dezord. Me parmi, ena bann dimoun ki ena lien avek bann trafikan ladrog. Ena bann dimoun ki'nn peye par bann trafikan, pe soutenir par bann trafikan. Parski kifer, zot biznes nepli pe prospere zordi. Zordi, pe gagn sezi, pe gagn maye, pe gagn arete, pe al dan prizon. Zordi, lanket pe fer kouma bizin. Se pou sa ou trouv zot pe revolte. Me sa pa pou detourn mo latansion, ni pou fer mwa gagn per. Sef gouvernman inn osi komant bann insidan ki ti arive lasemenn dernier e li'nn exprim so soutien total a lapolis. Bann konsomater, malerezman, pe fer fas a enn sitiasion difisil, parski tou sa bann pri la pe ogmante. E tou sa bann pri la, se pa bann zafer ki nou, nou kontrole isi. Nou inporte e nou bizin pey li pli ser. Me selman, gouvernman, nou pe travay, nou pe travay dir pou gete ki manier nou kapav soulaz lapopilasion. Sirtou bann dimoun ki pli pov. Mo dakor, mo aksepte ki ena dimoun pa partaz mem lopinion ki mwa. Mo aksepte ki ena dimoun kritik nou. Sakenn ena enn lopinion, sakenn kapav fer so lobzervasion. Me ou bizin ena enn lord dan enn pei. Ki bann ki'nn plis desann pou al siport sa bann dezorder la? Bann depite travayis. Fode ou get zot. Dan lopozision, bann la mem inn desann, bann la mem pe mont latet. Ena telman inn rod mont latet, zot inn gagn zoure zot mem. Hein? Me sa kalite dimoun la, sa kalite dimoun la pe pretann zot pou vinn diriz nou pei apre. Mwa, mo dir, mo soutenir lapolis. A 200% mo soutenir lapolis. La, nou sekter touristik pe relanse, pe redemare. Ou gagn sa kalite bann dimoun ki konport zot al lor media internasional. Me ki zot pe rod fer? Sa bann, ou apel zot bann patriot, sa? E malerezman, nou tou pou pey lepri, hein. Pa krwar zis zot pou pey lepri. Nou tou, tou lapopilasion pou pey lepri. Si lindistri touristik regrese, se lepei ki perdan, se lapopilasion ki perdan. Tou Morisien perdan. Sa bann domaz ki'nn fer la, kot pou bizin al repare, ou kone konbien milion roupi la pou bizin depanse? Me sa bann milion roupi la, kot pou tire? Dan fon piblik. Se tou Morisien, tou bizin kontribie pou al repar sa. La, ou'nn trouve, zot ti pe dir eleksion ti trike. Donk, lakour inn vinn konfirme ki ziska ler, antouka, mo pe koz tou bann petision ki'nn ekoute, tou inn montre ki pena okenn trikaz, eleksion inn fer kouma bizin, dan enn fason demokratik, seki lepep inn swazir, samem inn arive. Lot aktialite aborde par Premie Minis, zafer Slovak Peter Uricek, Pravind Jugnauth inn koz lor respe ki li ena pou zidisier. Kan le gouvernman slovak inn avoy nou bann informasion konsernan sa dimoun la, e kan bann informasion kriminel dan ki li inplike, enn trafikan notwar ladrog, e limem li alabaz de enn gang ki'nn touy dimoun. Kan Interpol lans enn lavi pou enn manda dare internasional e dir ki sa dimoun la fer atansion parski li arme e li danzere. Me mwa, kom Premie Minis, ki mo bizin fer? Mo les li res la, dan nou pei? Mo les li fer so bann tranzaksion isi, an tout liberte? E dimoun kone, mo kapav donn lasirans. Ou kapav gete dan mo karyer politik. Zame mo'nn mank direspe le zidisier. E biensir, mo bien konsian la separasion de pouvwar. E sirtou kan zidisier emet enn lord, biensir, kom enn sitwayin, kom enn avoka e kom Premie Minis, biensir ki mo respekte desizion lakour. Ou kone li grav sa. Enn gouvernman, enn Premie Minis pa respekte enn lord lakour. Bien, bien grav sa. Me mo atann ki lopozision, pou ena parlman la biento, vinn avek enn PNQ lor sa size la, vini vinn dir ki mo pa'nn respekte lord lakour. Lerla nou pou reponn an detay Donk, seki finn arive. E ou'nn gete, ki bann ki pe kritike? An premie, Parti Travayis. Samem demontre ki kalite zot pe lager pou protez trafikan ladrog, olie zot dan lekote lepep. Sef gouvernman finn par ayer afirme ki tou bann relizion pronn mem valer e ki lape ek larmoni li esansiel pou ki enn pei progrese. Sete Maharashtra Day ek Shivaji Day ki finn selebre azordi dan Moka. Premie Minis inn rann omaz azordi a bann personalite ki finn defann bann drwa travayer. Pravind Jugnauth finn al simetier pou seremoni depo zerb dan Sin-Zan an konpagni de so bann manb dan gouvernman. Nou fer lepwin avek Azagen Rungen, Thierry Ramasawmy. Fidel a tradision, Premie Minis finn rann omaz zordi a bann tribin ki finn travay pou koz zisteman bann travayer. Li finn dabor al dan simetier Sin-Zan, an konpagni Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo ek bann lezot minis ek depite. Premie Minis finn dabor rekeyir li devan tonb fe Emmanuel Anquetil, konsidere kouma papa sindikalism. Sa gran tribin la finn evre pou lavansman bann travayer, sirtou bann seki travay dan lepor. Li finn desede an 1946. Pravind Jugnauth finn osi al devan tonb fe Guy Rozemont. Li ti prezidan l'Artisans and General Workers Union. Li'nn desede an 1956 a laz de 41 an. Zot finn answit rann omaz a fe Azor Adelaide, kot zot finn depoz bann zerb lor so tom. Sa patriot la finn mor le 25 novam 1971, a laz de 47 an. Avan kit simetier, delegasion la finn onor memwar fe Sir Gaëtan Duval, ki finn mor an 1996. Touzour dan kad fet travay, Deputy Prime Minister inn koz lor kontribision bann travayer. Li finn osi komant lor aktialite internasional, lor bann retonbe lager Ikrenn ki finn koz enn os dan bann pri aliman dan lemond. Anou ekout DPM o mikro Azagen Rungen. Sa lane la, le 1er me pe fer dan enn kontex bien, bien difisil atraver lemond. Lakoz enn kriz ekonomik ki finn amene dabor par Covid, me ki finn agrave grandman par lager dan Likrenn. Se enn kontex ki pe fer pri manze avan tou, me osi pri lenerzi, petrol, lesans, ogmante kouma zame oparavan. E sa, natirelman, li amenn boukou difikilte dan tou pei, plis difikilte dan bann pei pov, e dan tou pei, li amenn pli boukou lasoufrans e difikilte pou bann travayer e dimoun mizer. Sa, le 1er me la, li bizin enn lokazion pou tou dan gouvernman, tou bann sosialis, tou bann ki defann laklas travayer e bann dimoun mizer, reafirm nou langazman, nou volonte pou fer tou seki dan nou posibilite pou protez le pouvwar dasa, sirtou bann dimoun ki ena mwins. Pou mwa, le sans de sa 1er me la, dan enn kontex de kriz ekonomik mondial, se avan tou reafirm nou solidarite, pa zis an parol, me dan lefe, dan laksion, avek travayer e dimoun mizer. Minis Travay Soodesh Callichurn apel a bann anplwaye travay lame dan lame pou sirmont bann kriz difisil avek Covid-19 ek lager dan Ikrenn. Li ti partisip a enn depo zerb devan stel Anjalay Coopen dan Cottage azordi. Abdel Bolaki. Pou selebre lafet di travay se 1er me, Minister Travay, du Développement des Ressources Humaines ek de la Formation finn organiz enn depo de zerb se dimans a Cottage, pli presizeman devan stel Anjalay Coopen. Minis Travay Soodesh Callichurn ti prezan a la seremoni. Mo sezi lokazion pou swet tou bann kamarad travayer, ki li Morisien, ki li Rodrige, Galeen, e osi bann travayer etranze ki pe travay dan nou pei, enn tre bonn fet di travay. San oubliye bann sindikalis ki touletan milit pou lakoz travayer, e osi bann patron ki tret zot travayer korekteman. Lemond pe fer fas a bann difikilte, li inkli tou bann travayer, E mo espere avek kooperasion de tou lemond, lame dan lame, nou kapav travay ansam pou sirmont bann difikilte ki pe get nou pli divan. Plizier reprezantan de diver sindika dan lepei finn partisip a levennman. Ce lieu symbolise la lutte pour les droits des travailleurs ki ti le cheval de bataille d'Anjalay Coopen ki finn mor an 1943 a Bellevue RL a laz de 32 an. Zot pou osi kapav swiv mesaz minis Travay Soodesh Callichurn lor MBC apre zournal televize. Lames tradisionel fet travay inn fer dan legliz Sint-Hélène dan Curepipe, enn lames ki finn prezide par Kardinal Maurice Piat. Dan so omeli, levek Port-Louis inn koz lor solidarite ant bann fami ek bann sitwayin an sa peryod de kriz ki pe afekte lemond antie. Kardinal Maurice Piat finn osi met laksan lor dignite imenn ek lor bien komin. Cynthia Moutou. Quand j'ai crié vers toi, Seigneur, mon Dieu, tu m'as guéri. Rann omaz bann travayer e sirtou et solider anver bann ki dan lebezwin. Dan so lomeli pou lames travay, Kardinal Maurice Piat inn koz lor linportans ed bann ki an difikilte. Sak fami bizin pans osi enn lot fami ki dan lebezwin e met enn tigit de kote pou sa enn fami omwin ki pe gagn difikilte. Sakenn kapav aport sa kontribision la. Boukou ti dimoun dan boukou ti landrwa kapav fer boukou ti kiksoz. Levek Port-Louis inn osi koz lor valorizasion travay ek bann travayer ek lor linportans bien komin. Pou to nom glorifie, Segner, lor sa later. Aprann nou kouma viv an frer. Donn nou enn leker ki konn bate, ki konn pran. Lider lopozision Xavier Luc Duval ek so bann manm PMSD inn prosed a seremoni depo zerb lor tonb Sir Gaëtan Duval dan simetier Saint-Jean. Finn osi rann enn omaz a Jules Koenig avek enn lapriyer spesial. Touzour dan simetier Saint-Jean gramatin, bann manm MMM finn rekey zot opre tonb Emmanuel Anquetil, Guy Rozemont ek Azor Adelaide. Dan simetier Riche Terre, bann manm finn al rann enn omaz a Farid Matar, Zil Piron ek Oumar Uteem. Ti osi ena rekeyman devan stati Anjalay Coopen ek Pandit Sahadeo. Roshan Assamal ek Thierry Ramasawmy fer lepwin. Dan kad fet travay, MMM finn tenir pou rann omaz a bann tribin. Letamazor finn prosed a bann depo de zerb devan bann moniman ek bann tonbo. Paul Bérenger finn rekeyir li devan tonbo plizier tribin, parmi Emmanuel Anquetil, Guy Rozemont ek Azor Adelaide. Dan simetier Riche Terre, bann reprezantan Mouvman Militan Morisien finn rann omaz a Farid Matar, Zil Piron ek Oumar Uteem. Zot ti osi dan Vacoas pou enn depo de zerb kot moniman Anjalay Coopen ek Pandit Sahadeo. Lider MMM finn sirtou komant bann pwin sayan lor lavi ek lalit sa bann tribin ki finn la pou amelior sor bann travayer diferan sekter dan Moris. Lor plan internasional, inn gagn enn os dan bann pri karbiran. Gazol inn ogmante par 5 santim ek li pas a 1 ero 41 par lit. Boutey gaz inn ogmante par 1 ero 3 ek li finn vinn a 23 ero 99. Dan enn an, pri biye avion inn ogmante par 30 poursan dan La Réunion akoz sitiasion internasional. Anou get nouvel letan, enn kouran der pe sirkil dan nou larezion, apre inpe lapli dan lwes, letan pou korek aswar. Demin matin pou ena bann niaz dan sa rezion la ki kapav okazionn bann lapli. Letan pou zoli demin, soley pou leve demin 6h26 ek li pou al dormi 17h47. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.